Chakma bostiyan judi dole dale judi bajedo sele, bobissoy hale, jiun nahi pukke post kuda odon, jiun nahi udodon, iyan tara harap pano sine puribo. Harap pan do hudduro manuj tolat pore, guriyot pore, dugot pore. Te aro gomano sa puribo, goman to manuj huddur ujjol oi, huddur nam oi, huddur nam pudi pudi. Siyono sa pore. Siyono tara nije baba puribo de ai siyeni. Jara nahi nije no bujibe, tara manje sikke dinei hono buji do noi. Se manuccho. Actually do hodo buji do sale nije nije akke buja pore de. Jemon ami bhikkhu sromon jodi babonat jan, babonat jara diri diri babonat bujile goi, tara hi buddhi beda lobijong, iya, juddho goron udi. Nijo marbo loi, nijo monano juddho gora jande. Nijo monan hakke indi jai, hakke undi jai. Oi hudu hudu town beriye goi, sidu lunge goi. Je hi hi ham gocche, sidu lunge goi. Ei se monan do juddho gora jande, monan jahate esthir guri, esthir guri te pare nijor iye bidire. Toddir manucchuno thik serokko gurinei harap hamani sine puribo, gom hamani sine puribo. Harap hamani pele dinei tara to gomot ejana nije nije siyan chesta gora puribo. Siyeni nije bujo puribo. Tobe senotte ame umuli huyong, senotte punyogan, iya, dhormogan lagede, maya duyan lagede senotte. Maya duya no thele hono somaj rokka guri no pare, hono ekkan committee-o no thai. Ta iyeni judi rokka gotto seleyo, ulu hulung jerokkon umuli huyong, ekke ma bo ekkana thik lagibo, posa onore dangorune bujile no oi posa. Sigonottun dhuri tare ekkana iye guri foundation di puribo, dole dole boje boje ana puribo tare. Gabur dibo de, sigonottun dusto ham sigene se gaburune bujile te hono no bujibo ar. E puboi. Ei jur gurinei ma pun, ma pun laibo. Aro ekkan de jurgon hai, iya, durdanto puo nigilodon. Durdanto ham gotton, ecche drug hadon, hani hadon, narakkan mane subur, heno bela sur gotton. Sigun aro hi bor, deka amar adamot je nahi murubbi agon. Murubbi une je tara ekkana tight gora puribo siyeni. Bara bar duri pene pei bile mui, financially mane tenga poisa hoi kolune lo mui eri dilung. Se ekkan gole do aro tara sahoj bare de aro. Ba mui tenga poisa loi ekko 100 ba ekbar yo no oi uri tenga poisa loi mui soran pelung. Tare olode mor iye mote tare tenga poisa niyo financially tare side di puribo. Aro physically yo tare side di puribo. Je gurinei te manuchun durebak. Te mane dor sunibo te adam santi obo de sekkene. Sekkene te somajo rokka oi jebo goi sekkene. Jekkon porjonto ei banye jinisani eri nw paribi. Honodin somaj honodin dol odo noi. Dhormo somajo dol no obo, ar jonogon, adamor somajo dol no obo, aro tole puri jebo goi di. Lega poran diyo tole puri jebo goi. Othocho amar ekkene Arunachalor moddhe sobche amar Lohit-tan bej lega poran di tole oi jeye goi. Ede dai noi du sale gore gore ekkene IA pass, BA pass oi jeyon doi. Ek sompurno ekkene tara idu gele do bana tohobo hudurot porer, tohobo hon iskulo porer loi. Ek sunode mane gom lagebo tara idu. Bana lega pora hoda sunede. Te ama idu se iyeni no suni. Ama idu sunede bana ubo. Corona hubo borbad jeyegoi. Edokken harap jinis hai, mod hai, brandy hai, hani hai, je drug hai, aro bad bede rape-ot pojjegoi. Aro pore bile police-ottun dora heye. Edokken iyeni ama sobse ama Lohit-ot bej suno jai iyeni. Te iyeni judi gotto sele ei unguli hulunge hodani ai. Amar nijore nije sine puribo. Punyoano, somajano sine puribo, maya duyano, dhormoano sine puribo. Te ami udi paribonge. Ar hintu iyeni gotto sele ma bap puniye thik lagibo, aro amar adamor murubbiuno thik lagibo. Thik lagibo. Te ma pune thik rakhine hi obo? Pubo judi rage no ole harap somajje lab no, murubbiune judi tara judi asroy don, hoi ekku guri judi tenga poije iye loi lai judi tara aro judi eri don, ar manuccho do double sahoji oi jebo goi aro. Debo den. Te mui iddur hodung hulungi ai de.